ततस्तरूद्दारणदारुणारवप्रकम्पिसम्पातिनि गोपमण्डले विलज्जितत्वज्जननी मुखेक्षिणा व्यमोक्षि नन्देन भवान् विमोक्षदः. ततः विसर्ग changes to su there. Taruddarana darunarava prakampi sampatini all together is a compound word. Taruddarana darunarava prakampi sampatini. Now tatastaruddarana darunarava prakampi sampatini because of sandhi. Gopamandale is a compound word. ततस्तरूद्दारण दारुणारव प्रकम्पि सम्पातिनि गोपमण्डले विलज्जित त्वज्जननी मुखेक्षिणा. विलज्जित त्वज्जननी मुखेक्षिणा is a compound word. मुख खास महाप्रणः. व्यमोक्षि नंदेन भवान् भमहाप्रणः. विमोक्षदः is a compound word. विलज्जितत्वज्जननी मुखेक्षिणा व्यमोक्षि नंदेन भवान् विमोक्षदः. ततस्तरूद्दारणदारुणारव प्रकम्पि सम्पातिनि गोपमण्डले विलज्जितत्वज्जननी मुखेक्षिणा व्यमोक्षि नंदेन भवान् विमोक्षदः. महीरुहोर्मध्यगतो बतार्भकः हरेः प्रभावादपरिक्षतोऽधुना इति ब्रुवाणैर्गमितो गृहं भवान् मरुत्पुराधीश्वर पाहि मां गदात्. महीरुहोः is a compound word. Visarga changes to repha. Madhyagatah is a compound word. Dhas mahapranah. Mahiruhor madhyagatah because of sandhi. Madhyagatah becomes madhyagato because of sandhi. Bata arbhakah bhas mahapranah. Batarbhakah because of sandhi. Harehe visarga changes to padmaniya. Prabhavat bhamahapranah. Haref prabhavat because of sandhi. The t in the end changes to d because of sandhi. Aparikshatah prabhavadaparikshatah because of sandhi. Adhuna dhamaha pranah. Aparikshatodhuna because of sandhi. Mahiruhor madhyagato batarbhakah haref prabhavadaparikshatodhuna iti ब्रुवाणैः visarga changes to repha. Gamitah ब्रुवाणैर्गमितः because of sandhi. Gamitah becomes gamito because of sandhi. Griham bhavan bhamaha pranah. Marutpuradhishwara is a compound word. Dhamaha pranah. Pahi mam gadat. Mangadat because of sandhi. Anuswara changes to nga. Iti ब्रुवाणैर्गमितो गृहं भवान् मरुत्पुराधीश्वर पाहि मां गदात्. महीरुहोर्मध्यगतो बतार्भकः हरेः प्रभावादपरिक्षतोऽधुना इति ब्रुवाणैर्गमितो गृहं भवान् मरुत्पुराधीश्वर पाहि मां गदात्.